Die Grottebacher Bubeträm vun Hanns Glückstein. Wo bleibt dann heit nur unsern Kläne? Der Deiwelsbrote geht net heem. So schennt die Mamme iwwers Ernschtel. S wär Zeit, dass er zum Kaffee käm. Ja Gott, so kläne Bubeseele, die hawwe halt ihr egni Welt. Un noch de Schul gibt's viel zu gucke, wo mer sich an die Läde stellt. Die Mamme geht ans Fenschter vorne, do sieht se drunne, vis-à-vis, uf so'me Schreibzeich, Gschäftel, Fenschter, de Kallche kaure uf de Knie. Do sin zu gucke dausend Sache fer so'n kläne Hosseknopp. Die wunnerbarschte Herrlichkeite, die stecken em in seim Stiftekopp. Indianerbicher, Farwekaschte un Ahauchbilder fer de Fleiß. Un dort, ach Gott, wie kloppt sei Herzel, sin Abziehbilder, dutzendweis. E Glas voll Klicker, echt Achatscher. Wer sich die Dinger kaafe kann, der is doch sicher reich un glicklich, denkt sich im Sinn der kläne Mann. Au dort e Schachtel Reselsfeddre, e Rieseblei, 2 Meter lang, e Dintegummi, ewe juckst er, e Petschaft un e Sickellackstang. Ha, dort im Eck en Bilderboge, wann er sich den nur kaafe kennt. Un dort e neies Feierbichsel, wo beim Druck vun selwer brennt. Reklamemarke, ganze Schachtle. Do gew er gern sei Schießgewehr. Ach, secht de Kallche mit me Seufzer, ich wollt, ich wär en Millionär. So fliegt die Zeit, die Eltere warten, de Kaffee, der werd kalt deheem. Un vor de blanke Ladefenschter, do trämt de Kall sei Kinnerträm. Un lächelnd macht die Mamme driwwe, voll Mutterglick, die Fenschter zu. Sie will mit besem Wort net steere die Träm, die sieße vun ihrem Bu.